Oboroso bw'omogusii. Manchete omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV nigo chiaragire chinsa isano na ibere chia bono mogaso chingaki twakwariganirie amaya ase enchera y'obweng'e. Karanso ike naende otonyore ase enchera y'oboikeranu ase ensemo eria ya Facebook naboigo ase ensemo eria ya YouTube tonyare togosanga buna botambe erieta riane Diana Ndemo. Togochaka baene nigo amete eyemo korwa ase ekaunti ya Kiambu ere nomoichano magega yogosiria amate yabo ase omobasokano bw'epaara oyio obete gokorekana ase chinsemo chi'ekaunti ya Nakuru ensemo ya Karai nigo bono besokire Na gosaba eserekari na abagabananchi b'ogwancha okuya, banyare bakobabwatokera obokonyi, erio banyare bakobenia eamate yabo, naboigo omwana o nyagosira obete kagotigara, banyare bakomorenda ase enchera ere engiya. Wakati tulipata hiyo maneno hiyo mnaelezwa na mama, tulishangaa ni kitu gani kinafanya hii mtoto yetu akuwe namna hiyo, anafariki anatuacha. Alikuwa bibi yake nampa mimi eh, tarehe ya kurudi hospitali 23 alikuwa anasema atakuja arudi hospitali hiyo mama eh, bibi yake, yaani walikuwa usaidizi hawa wawili. Limetupata bila kutarajia kwa vile ni accident, na tungeomba wahisani, kwa wahisani wema wale wanaweza kujitolea watusaidie kwa kuwapumzisha, kwa vile kupumzisha watu waine familia moja ni kazi gumu. Kitu minalia kidogo ni usaidizi ya yule mtoto anabakia peke yake, mtoto ya Njoroge yuko kwa hospitali na hatuna chochote cha kumtoa, hatuna chochote cha usaidizi. Tunataka usaidizi kutoka kwenyu juu ya hiyo mtoto. Majito omorigeria togosuka motwe nigo omorai bw'ense arire eira y'ogochia kwenekia buna chibese nkobwatwa kwachire gochia ase esukuru erio buna enchera eyemo y'ogosiira chisemi ase chisukuru ao ao nigo ayakwana aya ase etaoni ya Eldoret ase ekaunti ya Uasin Gishu ase atebire buna nachie kwenekia buna gosiira chisemi ime y'ense naboigo chibese chiria chikobwatwa gochia ase esukuru nchibe chikobwatokwa ase oboikeranu. Kuna mjadala Kenya inaendelea kuhusu mambo ya masomo. And I am very happy that we are having a conversation about the education in Kenya because we have a demonstrable track record on what we have done in matters education. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi na walimu na wanafunzi. Sasa it is clear where it is going. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari hii. Tumeweka pesa ya capitation for the first time in Kenya before watoto wafike shule this week. Last week tulitumana pesa shilingi bilioni 44 iende kwa mashule yetu, ndio watoto wa Kenya waweze kupata nafasi ya kusoma. And for the first time we are going to make sure that capitation is the full amount of 22,000 shillings per child. We have already released 50% of that amount. We will release 30% in the next term and 20% in the following term to make sure that watoto wetu wanasoma. The reason is because as you sit here as young people, you are the biggest resource we have as a nation. Kama Kenya itafaulu, itafaulu kwa sababu ya elimu yenu, ya uwezo wenu, your energy, your talent, your expertise, your knowledge is what is going to make Kenya move. to the next level. Tuko pamoja jameni? Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze they should not give up. Hii program vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mkitumia hiyo pesa vizuri, mtapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuweza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Naboigo omowaziri bw'obochenu Aden Duale nigo abamochirie aba clinical officers ase atebire buna nigo bachire ase omogiro ase enchera etabwenereti korende nigo ababorire banyare bakoirana emeremo na kobwatuka obokonyi gochia ase nyagitari chingaki boigo atebire buna tari gochia gwancherana abanyagitari korwa chinse chia isiko gochia ime ense ya Kenya ase atebire buna abanyagitari bare ime ense ya Kenya mbabwate obomanyi boisaine naende nabo barachie korikigwa emeremo Kobua abanyagetari abwo korwa chinse chia isiko. The document I have for the 150, which I can even sign tomorrow, is for only 150 clinicians working for the Ministry of Health. Let us all agree and then we sign one collective bargaining agreement in one meeting. These leaders are just populist. And I want to talk to the clinicians. They are not representing you. You should, in fact, uh, call for elections and change them. It does not do a CBA for any other employer other than the ministry that he, he leads. And the county governments legally, they do their own CBAs. Also the referral facilities. So the SRC and Treasury have approved the CBA for clinical officer. He is the only one standing on the way. We will only allow a foreign doctor to practice in our country if that foreign doctor has a speciality that is not found in our country. Naboigo omorai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front omosike Kalonzo Musyoka nigo amochirie eserekari y'omorai bw'ense ya Kenya ase atebire buna nigo are nemerobiri egochia koenekia buna obochori nkoba bore bokoibwa obochori borakorekane omwaka ogocha o 2027 ase atebire buna tibari gochia gwancherana ekiombe ekio kegenderere gokora emeremo mpaka rituko kerakorerwe obonengi. Msifadhaike jamii ya Wasomali Kenya hii. Wakati ndugu yangu Rigiji aliongea juu ya watu ambao wamechukua pesa wenyewe, and let me tell you, international relations right now, what every country should be thinking of is national interest. That is pre national interest is prime. Even though we within the East African community, we must take into account the Kenyan best national interest. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Rigiji, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Rigiji is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea, mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where is coming from. Na kama ukiona ukiona basi mtu ameumwa na, na, na mamba jipanga. Lakini vile vile lazima mjue ya kwamba sisi kushinda lazima tuwe na IEBC, lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo, uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbeere, and they failed miserably. Walikuwa na nafasi nzuri kuonyesha Wakenya ya kwamba they can be independent, but they fell short, they mishandled the by elections. Lakini vita vimekuwa kule Venezuela. vimelipua sasa, ukweli umejulikana. Kule kwetu tulitaka kujua kama kuna mchawi kwa kijiji, kukiwa na moto pahali, moto ingie pahali, unapata ya kwamba watu wakikimbia na wakifunga virago vyao, unapata kuna mchawi, kumbe kuna nyoka kwa hiyo boma. Vile Trump ameingia kule Venezuela kushika yule rais wa huko, sasa ukweli umelipuka ya kwamba ile e, mtandao tunaotumia teknolojia tunayotumia hapa Kenya is Venezuelan. Hiyo teknolojia ina kasoro. Nabego Justin Muturi oyo abeteka goikerana ase constituency ya Kipiriri ase Kipipiri ase county ya, ya Nyandarua nere niga amomochitie omorai bwense ya Kenya nabaigo ekiombe kia obochori ne chimbebe ase keria agoteba buna tamanyeti buna ekiombe eki kegokora emeremo yabo ase ababoririe Kwenekia buna gokora abaremio emeroberi yabo ase obwasioku, erio kwenekia buna abanainchi nabaiga abarai tibabwati chitang'u-tang'u buna bagokora emeremo yabo. Ile barua Ndegwa Njiru aliandika mwezi wa tisa ni lazima IEBC ijibu, kwa sababu local partner wa hii Smartmatic tumegundua alikuwa ule mtu anaitwa sijui Abdullahi, that was just a front. One of those commissioners ndiye alikuwa local partner.